Bonjour tout le monde. 皆様こんにちは。 Je vous remercie beaucoup d'avoir effectué le déplacement ce matin. Merci beaucoup d'être venu. 皆様ベナン鉱山に足を運んでいただいて誠にありがとうございます。本当に感謝申し上げます。 Moi, je suis Albine Morgan. Je suis conseiller à l'ambassade du Bénin au Japon. 私はアルビン・モージャンと申します。駐日ベナン共和国大使館で3時間の仕事をやっております。 Je vous présente M. Maoutin Kapojo. Il est interprète traducteur à l'ambassade du Bénin au Japon. で、私はマウティン・カポジョと申します。駐日ベナン共和国大使館で通訳翻訳をしております。よろしくお願いします。 Donc, nous sommes ici aujourd'hui pour vous faire une petite présentation sur le Bénin. で本日はベナンについて少しプレゼンテーションをさせていただきたいというふうに思います。 Donc, notre exposé va consister à vous présenter dans une première partie le Bénin dans le monde. で、私たちのプレゼンテーションはベナンが世界におけるベナンはどういう現状であるのか、それを皆さんに紹介したいと思います。 Dans une deuxième partie, nous allons vous présenter les atouts et particularités du Bénin. 目次なんですけど、最初は世界におけるベナンで、2つ目は利点とその特殊性についてプレゼンテーションしたいと思います。 Et parlant des atouts et particularités, nous allons mettre l'accent sur les richesses culturelles et les richesses touristiques du Bénin. で、そのベナンの利点と特殊性に関することなんですけど、そのベナンの社会文化、そしてベナンの、宗教および文化遺産について皆さんにお話ししたいと思います。 Donc, le Bénin, donc, pour vous présenter rapidement le Bénin, il faut juste retenir que c'est un pays africain qui est situé en Afrique de l'Ouest, dans la zone intertropicale dans la zone intertropicale entre l'équateur et le tropique du Cancer. そうですね、ベナンの紹介、ちょっと紹介することになると、ベナン共和国はアフリカの国です。で、西アフリカの赤道と北回帰線に迫られた熱帯地域に位置します。 Donc, ce petit pays coloré en vert, c'est le Bénin. で、ちょっと地図を見ると緑に書かれている国が、その緑に出ている国がベナンです。 Le Bénin est limité au nord par la République du Niger. で、ベナンはその周りの国々についてお話ししますが、北にはニジェール共和国に面しています。 Au sud, vous avez l'océan Atlantique. で、南には大西洋があります。 À l'est, vous avez la République fédérale du Nigeria. 東はナイジェリア連邦共和国があります。 Et à l'ouest, vous avez la République du Togo. で、西にはトゴ共和国があります。 Et au nord-ouest, vous avez le Burkina Faso. で、北西はブルキナファソ共和国です。 Et retenons tout simplement que le Bénin a une superficie de 114 800 km². で、ベナン共和国の面積は約11万4800平方キロメートルです。 Contrairement au Japon, le Bénin est un pays tropical un peu chaud. そうですね、気候についてなんですけど、日本と違ってベナンは、暑い方な国ですね。 Donc au Bénin, nous avons 4 saisons au total. で、ベナンには4つの季節があります。 Dans le sud du Bénin, vous avez 2 saisons pluvieuses et 2 saisons sèches. で、南部ベナンの南側に2つの雨季と2つの乾季が交互に訪れます。 Dans le nord du Bénin, vous avez une grande saison sèche et une grande saison pluvieuse. で、その北側には、長い、雨季と
その長い乾季の季節があります。 Le Bénin, comme je vous le disais à l'entame, le Bénin est un pays très chaud, donc la température moyenne est de 27 degrés, mais on ressent près de 32 degrés, voire 34 degrés. で先ほど申し上げたようにベナン共和国はちょっと暑い国で平均温度は27度とされますが体感では32度に感じるでしょう。 Donc, en ce qui concerne, c'est ce qu'il faut retenir brièvement en ce qui concerne la position géographique du Bénin. Mais en ce qui concerne la position géostratégique du Bénin, qu'est-ce que nous pouvons retenir? Alors, il faut retenir que le Bénin est un pays unique dans la région de l'Afrique de l'Ouest et nous appartenons à la communauté des États de l'Afrique de l'Ouest. で先ほど、ベナンの地理についてお話ししたんですけれどもでこれからベナンの地政学的意思についてお話しさせていただきたいと思います。でベナンは西アフリカ小国経済共同体に加盟している独立国です。 La force de notre appartenance à la communauté des États de l'Afrique de l'Ouest, c'est que le Bénin dispose d'un port. Et ce port permet de desservir les pays enclavés de la sous-région comme le Burkina Faso, le Niger, le Mali, le Tchad, qui ne disposent pas de la mer. Donc tous ces pays sont obligés de se servir du port autonome de Cotonou pour pouvoir acheminer leurs marchandises. そうですね。でベナンの、特徴としてはベナンの港がありましてでブルキナファソ、ニジェル、マリ、チャドなどの内陸国の、その国々がベナンの海へのアクセスを、ベナンがその海のアクセスを提供し地域の商業輸送の中心的な地位を示しています。 Et je vous disais tout à l'heure que le Bénin était situé à l'est du Nigeria. Alors le fait qu'on soit à côté du Nigeria nous permet d'avoir accès au marché ouest-africain qui comporte près de 350 millions de personnes. で東にはナイジェリアという国がありましてでナイジェリアは3億5000万人という人が住んでてでベナンを通せばその西アフリカの兄弟市場へのアクセスができます。 Et le Bénin a une population qui est très très jeune et qui est très dynamique. Et une population qui est très instruite, si bien qu'en Afrique, on appelle le Bénin le quartier latin de l'Afrique. でベナンの人口は若く垣に増しており植民地時代よりアフリカのquartier latinと称されています。 Alors, en ce qui concerne la carte administrative, il faut retenir que comme le Japon, nous avons des préfectures et des communes. そうですね。ベナンの行政地図についてお話ししたいと思います。ベナンは日本のように県と地区があります。 Nous avons 12 départements au total. で、ベナンは12県があります。 Nous avons 77 communes. で、77の地区に分かります。 La capitale du Bénin, c'est Cotonou, et c'est la capitale économique et commerciale. で、ベナンの、経済首都がコトヌです。で、コトヌは経済と商業の首都ですね。 Porto-Novo était l'ancienne capitale, mais elle est considérée aujourd'hui comme la capitale politique et administrative du Bénin. で、ポートノボは行政の首都となっております。 Vous avez dans le nord du Bénin la plus grande ville qui s'appelle Parakou. で、ベナンの北側にその一番大きい町、なんかそのベナンの北側に大都市といえばパラクという都市ですね。 Maintenant, nous allons aborder les caractéristiques de la population béninoise. で、次にベナンの人口の特徴についてちょっとお話ししたいと思います。 Il faut retenir que le Bénin a une population de 12 millions d'habitants. で、ベナンの人口は、約1200万人です。 Cette population
est situé du nord au sud, de l'est à l'ouest. ベナンの全土に人が住んでおります。北部、その西部、その東ともその東でも西でもすべてのベナンの全土に人が住んでいます。Donc, au sud, nous avons trois catégories de population qu'on appelle les Fon, les Aizo et les Yoruba. で、その南部にはいくつかの民族があって、その南部にはフォン、アイゾー、軍、ヨルバなどの民族が住んでいます。Et au centre du Bénin, vous avez les Idacha, les Mahi, les Tchabe et les Fon. で、そのベナンの中部にはそのイダチャ、マヒ、チャベなどの民族が住んでいます。Et au nord du Bénin, vous avez les Dendi, les Bariba, les Ditamari, les Bentamari, les Somba et les Peul. で、その北部にはその、バリバ、ディタマリなど、そのフラニなどの民族が住んでいます。Et à l'est, vous avez les Nago et les Yoruba. Et à l'ouest, vous avez les Mina et les Adja. で、東部にはナゴとヨルバと西部にはミナとアジャ民族が住んでいます。Alors, au Bénin, nous avons une variété de langues. Nous avons plusieurs langues. で、ベナンには多様な言語があります。で、その南部側にはそのフォン語、アイゾ、軍、ヨルバなどの言語が話されています。Au centre, vous avez les Idacha, les Mahi et les Nago. Et le Nago, pardon. で、その中部にはイダチャ、マヒ、ナゴの言語があります。言語と、その民族ごとにその言語が違います。Au nord, vous avez le Bariba, le Ditamari, le Wama, le Dendi, le Peul et le Hausa. で、また、北側ではバリバ、ディンタマリ、ワーマ、デンジ、アウサなどの言語が話されています。À l'est, vous avez le Nago et le Yoruba. Et à l'ouest, vous avez le Mina et le Adjagbe. で、その東部にはナゴとヨルバ、また西部にはミナと、アジャベの言語が話されています。Et la langue la plus parlée au sud, c'est le Fongbe. で、ベナンの南部ではフォン語が一番話されています。Et la langue la plus parlée au nord, c'est le Dendi et le Bariba. で、ベナンの北部にはその一番話されている言語が、バリバ語とデンディ語です。Vous avez remarqué que je ne parle pas japonais, mais je parle la langue officielle du Bénin qui est le français. Donc le Bénin, sa langue officielle, c'est le français. で、私はちょっと日本語は話せないんですけど、でもフランス語は話せます。フランス語はベナンの公用語です。Maintenant, nous allons aborder les groupes socio-culturels du Bénin. On a plusieurs peuples au Bénin. Donc au sud, vous avez les Tofi. Ce sont des gens qui vivent dans des régions lacustres du Bénin sur l'eau et ils font la pêche. で、その民族についてもう少し細かく話しますが、その南部側にはトフィの人々は湖の地域ガンビエで生活しております。彼らの主な制御は、漁師です。Et juste à côté, toujours au sud, vous avez les Goum, les Fon, les Aïzo qui font l'agriculture et le commerce parce que ceux-là habitent sur la terre pleine. で、その隣にフォンとアイゾ軍の人々が生活しており、その農業と貿易を特化しています。Et quand vous remontez un peu vers le nord, au centre du Bénin, vous avez les Fon, les Idacha qui font l'agriculture et la chasse. で、そのベナンのもう少し真ん中に行くと、そのイダチャ、マヒ、ナゴの人々はその農業と狩猟を制御しています。
Et au nord, vous avez les peuples Bariba d'Indi qui font l'agriculture, la chasse et aussi l'élevage. でその北部はバリバ、ディンタマリなどの民族は農業であったり畜産に従事しています。 Et à l'est, vous avez les Nago et les Yoruba qui ne font que le commerce. でその東にはナゴとヨルバの民族があって、その民族の人たちは貿易しかやってないです。 Et à l'ouest, vous avez les Mina et les Adja qui font l'agriculture et la pêche. でその西側にはそのミナとアジャ民族はその農民と漁師の仕事をやっております。 Et maintenant, vous vous posez la question de savoir qu'est-ce que nous mangeons au Bénin. でベナンでどういうものが食べられているのか、それを紹介したいと思います。 Donc, nous allons aborder là les richesses culturelles qui regroupent aussi les richesses, l'art culinaire du Bénin. でこれから話す内容なんですけれども、そのベナンの文化、そして宗教、芸術についていろいろ話したいと思います。 Les nourritures au Bénin varient du nord au sud. でベナンはその、北から南にかけてその食べているものが少しずつ変わってきます。 Au sud, la population mange généralement du riz cuit accompagné de sauce tomate. で南部に住んでいる人たちはだいたい焼きご飯、米とトマトソースを食べております。 Ils mangent aussi des beignets cuisinés à base de haricots qu'on appelle atta. でまたアタ豆のナゲットをよく南部の人が食べております。 Et là, c'est la photo du atta qu'on a affichée. で写真に出ているのがアタの食べ物です。 Ils mangent aussi un repas qu'on appelle atassi, qui est le mélange du riz et du haricot cuit. でまたアタシという食べ物を食べているんですけれども、それは焼き込みご飯とその焼き込み豆を一緒に混ぜて食べています。日本の赤飯みたいですね。 Et la boisson locale qui est produite au sud s'appelle le sodabi. C'est du saké fait à base de jus de palme. で飲み物といえばそのソダビという飲み物を、よく飲んでいます。お酒ですね。そのヤシから作られているお酒です。 Quand on va vers le nord, ちょっと北部の話、その北側の料理についてちょっと紹介したいと思います。 on consomme dans le nord du Bénin l'igname pilé, communément appelé le foufou. でそのベナンの北部にはそのヤムイモをよく食べられています。でヤムイモはまたフフという名前が付けられています。 Et c'est généralement accompagné de sauce tomate à base d'arachide ou de sésame. でそのヤムイモはその、お餅にしてでトマトソースと一緒に食べます。トマトソースはお肉を入れたりとか一緒に食べます。 Donc là, c'est une photo du foufou avec la sauce juste à côté. で写真に出てるのがそのフフとトマトソースですね。 En ce qui concerne la boisson locale qu'on consomme dans le nord, on l'appelle le tchoukoutou et c'est fait à base de mil. でその北部に飲んでいる飲み物なんですけど、それはトゥクトゥと言います。でキビから作られているものです。 Quand on se dirige vers l'ouest du Bénin, でベナンの東部と西部の伝統料理についてちょっと話したいと思います。 la population consomme généralement un mets qu'on appelle ablo. でベナンの東部ではそのアブロというものを食べております。 Donc le ablo est accompagné souvent de purée de tomates
avec du poisson frit. Et ça dépend de la convenance de chacun. で、アブロは発酵蒸しのパンなんですが、で大体魚とその、トマトソースとその、ピュレ、そのトマトソースと一緒に食べます。はい。Donc là, c'est la photo du hablo. C'est généralement fait à base de riz, de farine de riz. で、アブロはその米の粉から作られているものなんですね。で、写真に出ているものはその、丸くて白いものはアブロです。Et l'une des traditions au Bénin, quand vous allez vous rendre au Bénin un jour, c'est que le Béninois, avant de vous inviter à table, il va vous inviter à prendre un snack. Et le snack, c'est généralement à base de noix de cajou ou d'ananas séché. で、ベナンに行くと大体ベナンの家庭に招待されたら、その食事をする前にそのつまみみたいなものを食べるんですけど、大体それはカシュとかそういう甘いものを食べてからそのメインメニュー、その食事に行きます。Et donc, vous allez vous poser la question de savoir pourquoi l'ananas, pourquoi l'anacarde. C'est parce que l'une des spécialités du Bénin, c'est l'ananas. で、大体そのつまみなんですけど、そのカシュであったり、またパイナップルであったり、で写真出てるのはパイナップルで、なぜパイナップルだとベナンでパイナップルがよく取れています。Dans toute la sous-région et en Afrique d'ailleurs, nous avons le meilleur ananas et nous avons une spécialité d'ananas qui est très sucrée qu'on appelle pain de sucre. で、そのアフリカでは一番パイナップルを生産している国なんですが、そしてベナンにしかないパイナップルの品種、シュガーラフという品種なんですけれども、とても甘くて多分他の国にはないと思います。Actuellement, il est en vente dans tout le Japon, mais sous forme séchée. Donc, c'est la photo qui est juste en face de vous, c'est un exemplaire. Quand vous allez acheter l'ananas séché du Bénin, c'est emballé comme ça et c'est disponible ici au Japon. で、その下なんですが、2つの写真があって、下にある写真はその今日本でそれがドライパイナップル、ベナンから持ってきたドライパイナップルが販売されて、日本でも購入できます。Et c'est une start-up japonaise qui se charge de l'exportation. で、その日本のスタートアップ、日本の会社がそのベナンからそのドライパイナップルをベナンから日本に輸入して日本で販売しております。Ensuite, vous avez l'anacarde. で、次はカシュです。L'anacarde, on le consomme aussi sous forme de fruits, comme sous la forme de noix de cajou. Donc, le Bénin, c'est aussi l'une de nos spécialités et vous avez les meilleures noix de cajou avec le Bénin. で、ベナンではそのカシュもたくさん取れてるんですけど、ベナンではそのカシュフルーツもカシュナッツも両方も食べられます。で、カシュナッツは特にその品質が世界中でもとてもいい質ですね。Et donc, comme vous avez pu le constater, moi et M. Maouti, nous sommes habillés en tenue traditionnelle du Bénin. Donc maintenant, nous allons aborder les habitudes vestimentaires au Bénin. で、皆さんがお二人を見てるとベナンの伝統服を着てるんですけれども、これからベナンの伝統服について少しお話ししたいと思います。Donc là, vous avez une artiste béninoise très célèbre qui est habillée en tenue traditionnelle du Bénin qu'on appelle le bomba et qui a mis la coiffe qu'on appelle le tabla. 今写真出てるのがベナンのとても有名な歌手の女性の方なんですが、で彼女が着ている服はボンバと言います。で、頭に巻いてるそのものがタブラと
ベナンで言います。 Donc, c'est une spécialité de la région du sud du Bénin. そうですね、それがベナンの南部側でよく着られている服の服装ですね。 Les hommes également s'habillent en tenue traditionnelle qu'on appelle boba. Et ça que M. Mauti a mis. そうですね、女性も男性もそのボンバという伝統服を着てるんですけれども、私が着てるのはボンバです。 En dehors du boba, les femmes peuvent mettre aussi des tenues pailles. Et là, des tenues pailles qu'elles peuvent coudre à leur guise selon leur choix. 女性の方なんですけど、そのパインという布を使っていろんなデザインとかボンバーのデザインをしてます。 Et là, vous avez la photo d'une grande artiste béninoise qui était aux Jeux Olympiques de Tokyo 2020. C'est Angélique Kidjo. Et elle a porté une tenue traditionnelle du Bénin. C'est du pagne qui est cousu selon son modèle. で今写真に出てるのがベナンの他の有名な女性の歌手なんですが、彼女は昨年の東京オリンピックにも来ていますし、で彼女が着てる服はそのベナンの伝統服です。 Vous avez une deuxième photo de Angélique Kidjo toujours. でその同じ歌手なんですけど、そのアンジェリ・キージョというベナンの歌手なんですが、彼女が他の、ベナンの伝統服の、違うスタイルを着ています。 Ce qu'il faut retenir sur cette photo, c'est que parfois les femmes ont le choix de découper les motifs qu'il y a dans ces pailles-là et font les modèles qui leur plaisent. Donc c'est pour cela qu'on a voulu vous montrer la photo. Vous allez voir, il y a des fleurs qu'on a coupées. La spécialité de cette photo, c'est que parfois les pailles ont des motifs. Par exemple, ici, il y a une fleur dont vous pouvez couper et faire l'habit que vous voulez. そうですね。で、その布はその布の生地がありまして、今回彼女が着ているのが花の生地なんですが、でその生地に合わせてデザインを作ったりとか、またそのその生地自体を着てアクセサリーをしたりします。 Et quand on va au nord du Bénin, vous avez une tenue traditionnelle qu'on appelle le kota. そうですね。で、ベナンの北部に行くと、ベナンの伝統服はコタと言います。今写真出てるものはコタというベナンの伝統服です。 Voilà. Et je voulais préciser que en ce qui concerne la jeune population s'habille souvent selon la mode américaine. Et vous pouvez rencontrer également quand vous allez au Bénin des gens s'habiller en veste, en tenue, pantalon pour aller au service. 今はベナンの若者たちがその、欧米風のファッションをしています。多分実際にベナンに行くと普通に、シャツにズボンを着たりとか、あとはスーツを着ている若者の姿はたくさん見れます。 Et maintenant, nous allons aborder les chants, danses et festivals du Bénin. で次にベナンの歌、踊り、お祭りなどについてお話ししたいと思います。 Il y a plusieurs danses traditionnelles au Bénin qui varient du nord au sud, de l'est à l'ouest. でベナンにはいろんな伝統的な踊りやお祭りがあります。 Donc, en ce qui concerne les danses et chants traditionnels, on a des danses qu'on appelle le zinli, le masegou, le gelede, le egungun, le kaka. Et au nord, vous avez les danses comme le teke et le tipenti. でベナンの南部側にはゼリ、マセゴフ、ゲレデなどの踊りがあります。で北部にはそのテケとティペンティという踊りがあります。 Et là, vous aurez une photo sur la danse des Amazones du Bénin. Cette danse s'exécute au centre du Bénin. で今写真に出ているのがベナンの中心部の踊りなんですが、で女性の戦士が踊りをします。 On appelle ça la danse des Amazones. でベナンではその踊りは昔ベナンではその
特別な、女性兵士の、軍があって、でその彼女たちのダンスが昔やってるので、それが写真に出てるんですね。Vous avez également d'autres danses qu'on appelle le vaudouci, la danse exécutée par les adeptes du vaudou, le vaudouci. でまたボドゥシという踊りがありまして、その宗教的な踊りなんですけど、今写真に出てる女性の方はそのボドゥに信じている方なんですが、その、宗教関連のダンスですね。En fait, en Afrique, le Bénin est reconnu par le vaudou. でアフリカではボドゥという宗教がとても、ベナンとしてボドゥはベナンから発祥された宗教なんですが、で他のアフリカの国はベナンはボドゥという宗教があるのはよく知っています。Donc au Bénin, nous avons la journée internationale du vaudou. でボドゥはベナンはとても有名で、ベナンにはそのボドゥの祝日1年で1回その祝日になるので1日 Donc があります。c'est célébré le 10 janvier de chaque année. で毎年1月10日にボドゥの日があるので、その日はそのボドゥの文化をお祝いします。Donc il y a beaucoup de pays qui viennent le 10 janvier juste pour voir le festival du vaudou. Et là, vous avez une adepte du vaudou qu'on appelle vaudouci. でそのボドゥの日なんですけれども、いろんな国からアフリカの他の国から、その日にベナンに来て、でそのボドゥのお祝いをみんなでやっています。Vous avez également d'autres danses. Par exemple, ça c'est la danse sur le bambou et ça se fait dans la région de la vallée. でまた他のダンスがあって、で竹の上の、踊りなんですけど、それは峡谷の地域にやっております。Ensuite, vous avez les egungun. でその続きはエググの踊りですね。C'est une sorte de vaudou également. でエググもボドゥと関連しています。Il y en a, on le retrouve aussi au Nigeria. でエググはベナンだけではなくてナイジェリアにもその文化があります。Ensuite, vous avez les Guélédés. で次はゲレデの踊りですね。On appelle ça également la danse des masques. でゲレデはまたマスクの踊りと呼ぶんですけど、その頭にかけているものはベナンの伝統なマスクなので、それをかぶって踊りします。Ensuite, vous avez les Zangbeto. でその続きはザンベトの踊りです。Les Zangbeto, en fait, ce sont les gardiens de la nuit. でそのザンベトというものはその、夜人々を守る役割があって、そのザンベトは夜その、犯罪とかそういうのを、抵抗する人たちなので、そのザンベトの踊りもあります。Donc, ils font la sécurité de la population la nuit. で夜、昔からその治安が悪く ならないために、そのザンベトたちはその夜、人の安全を守ります。Il y a une deuxième photo des Zangbeto. でその続きはまたザンベトの写真ですね。Ensuite, vous avez la danse Teke. でその後はそのベナンの北部の踊りなんですけど、テケの踊りです。Le Teke se danse dans le nord du Bénin. でテケはその、先ほど申し上げたベナンの北部にその踊りがあります。Ensuite, vous avez la danse Tipenti, toujours au nord du Bénin. でその続きにベナンの北部ではティペンティの踊りですね。Et vous avez un grand festival dans le nord du Bénin qu'on appelle le festival de la Gani. でまたベナンの北部にはそのガニの祭りがあります。そのベナンの北部ではとても大きなお祭りです。Vous avez une deuxième photo de la Gani où vous allez voir les princes
qui sont sur les chevaux. でそのガニの祭りはその皇太子の方々が馬に乗って、そのまあ、フェスティバルを、まあそのまあ、パフォーマンスをしたりとかそういうお祭りです。Et là, je parie que vous vous demandez, si on va au Bénin, qu'est-ce qu'on peut visiter comme site touristique? で今度そのベナンに行った時にその、まあ、どういう観光地に行けばいいかそれについてちょっと紹介したいと思います。Vous pouvez visiter la porte du non-retour, c'est à Ouida, dans le sud du Bénin. でその、まあ、最初は、まあ、ベナンのウィダにある、まあ、帰らずの門なんですけどその、まあ、ウィダにある観光の場所です。Vous avez la cité balnéaire d'Avlekete. で続けてそのアブレケテという海の、海に囲まれた小さい島なんですけどそのところも観光はできます。Vous avez la cité lacustre de Ganvier. でその続きでは水上都市なんですがガンビエという水上都市があります。Vous avez le parc Pendjari. でその続きにまあ、ベナンの国立公園ペンジャリ国立公園があります。Et vous pouvez voir plusieurs animaux au parc Pendjari, le lion et les panthères, les antilopes, plusieurs animaux. でそのペンジャリ国立公園ではその野生動物ライオンとかその、ゾウとかそのいろんな動物がそこで見れます。Et il y a également une spécialité du nord du Bénin que vous pouvez visiter, les Tata Somba. でまたベナンの北部にはそのタタソンバという建物なんですけどでその、まあ、タタソンバは昔で建てられたベナンの伝統的な家で、まあ、世界遺産でもあるんです。La spécialité des Tata Somba, c'est que la famille dort en haut sur des étagères et le grenier, les vivres et les animaux domestiques sont en bas. でそのタタソンバの特徴は上にその2階に人が住んでてで下にその、まあ、倉庫の扱いその食べ物を置いたりとかそのペット動物、そのを1階に集まったりすることがあるのでそういうスタイルの建物です。Et bientôt, les Tata Somba feront partie du patrimoine de l'UNESCO. でそのタタソンバなんですけどその、まあまあ、世界遺産でも慣れています。Et en dehors de ça, nous avons également plusieurs projets qui sont en cours de réalisation dans le domaine du tourisme. でその続きはその、まあ、ベナンでいろんな観光プロジェクトがまあ、進行中です。Donc d'ici 2026, on aura la création d'un musée du vaudou Orisha à Porto Novo. で2026年までにはベナンではそのオリシャ博物館を設立予定です。On aura la construction de la route des vaudous à Ketu, Abomey, Ouida, Grand Popo et Porto Novo. でまたそのボドゥのルートを作るプロジェクトがありましてそれはケトゥ、アボメ、ウィダなどの都市でそのルートを作るプロジェクトです。On aura un musée international de la mémoire de l'esclavage à Ouida. でまたウィダベナンの、南部なんですけどそのベナンの昔の奴隷制の博物館を、まあ、そこで建設する予定です。On aura de nouveaux palais royaux à Niki, dans le nord du Bénin. でベナンの北部にはその、宮殿を新しく建設をします。Donc, si vous êtes intéressé un jour pour visiter le Bénin, il y a plusieurs choses que vous pouvez visiter.
そうですね。で、いくつかベナンに行くと思ったら、ベナンではいくつかのたくさんの訪れる観光地場所があるので、ぜひぜひ行ってみてください。Donc le Bénin a toute une diversité culturelle, touristique. C'est un pays très hospitalier qui vous offre beaucoup d'opportunités d'investissement. で、ベナンはその文化観光の多様性により、その周辺地域でも先立っている国ですね。で、ベナンはその都市そのベナンで投資する機会がたくさんあります。そのビジネスチャンスがベナンにもたくさんあります。Donc, vous avez des opportunités d'investissement dans le domaine de l'agriculture, de l'éducation, de la santé, de l'eau, de l'énergie. で、ビジネスチャンスはその観光であったり、教育、健康、エネルギーなどの分野であります。Et si vous voulez avoir plus d'informations, plus de détails, l'ambassade est entièrement à votre disposition pour vous donner toutes les informations nécessaires pour un séjour inoubliable au Bénin. で、ベナンに行こうと思ったら、またベナンにもう少し詳しく聞こうと思ったら、大使館まで来ていただいて、で、いろいろまた説明したいと思います。Nous travaillons également avec la mairie de Bunkyoku, donc si vous avez n'importe quelle question, n'hésitez pas également à vous rapprocher des autorités de la mairie de Bunkyoku. Aussitôt, ils vont nous appeler et nous pourrons vous donner les réponses à toutes vos questions. で、大使館は文京区と連携していますが、で、文京区にも直接お問い合わせをして、で、文京区がベナン大使館を呼んで、もし何かあれば文京区でもそのお話ができればと思います。Et nous sommes également logés à Bunkyoku. で、大使館の場所は文京区内にあるので、いつでも来てください。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。